Tangte ison alam dothulang, nangliphan karjuji lapen la je dak comment atok dun do, inut amonit nangliphan comment atok dun do. Nangtum Sikur aso atum ason kaprek pen chihut chipu thekthelo ma, charju thekthelo ma pu labangso alam nangkepu dun do. Tangte labangso aputhak alangliphan kopilo nangli kethan kepaklai? Non aka ke sob Sikur aso saise lo, Sikur pen akethek kere si Karbi Anglong district ta Hemprek ta ke, ne district ta kevan lo lapen anparta non CM, MP, MLA atum anta school kedun pen lo, Sikur aso saise lo non ke. Kali ma Sikur aso pu. Hako school ke jir kedam. Lahai henlo, jutang jubat, lahai henlo, kekim kerang, lahai henlo. Bida hikha aphansi school pulo ke. Sikur pulo lasi. Sikur aso pu. Tana Sikur aso saise lo. Tala nangli chu aphan phuham jam pu. Mane comment atok dun dopikpik. Laso sarbura phuham pu pu lasi nangli kopilo kachethan dunji labangso aputhak? Ning hanglo ko lake neke labang aphu aphan ta pudunde, nephu aphan nangpudun nangne ke ante. Lake rat Karbi kurpho humporti kali hu. Lapen council humporti kali lake hu. Dak neme nelin nedon nerap, nepiso neso humporti kali lake, nening hang aling pading pading pa pathi pathi po chinilo. Alangphan ne thangta pupe ha nangpu atum aphan lapen kadokave Karbi kurpho arat aphan ta ne pupe ke. Tu ni cha alam nangpu are jita hatum aphu atarlok pleng preda la latum. Lake ne nevet humporti. Arnam me nangkelo, Arnam achitim nanglodun he. Achitim ke dak si kelong anta chuta. Ke lake ne nevet humporti lo lake. Alangphan ta pilo mati aning hang la pathi pathi na pading pading non lake. Karbi atum ako ta si biking lang bonte. Ili Karbi atum ako pen si biking. Ila. Laso si chu chipading la nang ta. Lahai ke kopine ne ta eson kamatha dolang mati. Eson kamatha dolang lake. Klengkle la. Badu dang chinine lo ti. Ne hem ne chor pok et tang chinine lo lake, chinilo ba. Sar nangliphan ison alam nangkarjuji sikjik do. Peyong ka. Karbi ajutang thir pame melang. Tangte nanglilong kepathir pameji adovai do ma? Karbi ajutang pathirji adovai do ma nanglilong? Than do. Adovai ante lahai lo. Jutang bubu. Jutang. Jutang ante kethir klongji adovai ke do kedo he nelilong. Cho-un abang ave anta. Laso adovai he. Ha, cho-un abang ave. Chini abang. Cho-un abang ave. Choji ma nangli? Ha? Si chonai mate chonangkokpo. Chonangkokpo bali mo chopo pura mo chothekthedet na. Nangli ningrang ithor thor na mo tamasari lahai kheli mili kang mali. Ma la-an ma. Risk, risk thepik lake. Lake he. Jutang apathir dovai lo bo. Ha, risk thepik lake. Hemphu pen Mukrang ke Karbi atum aphan kachi-en kachido ajutang bunai kanglo. Ningkan 30 aphi, Me Longbi, Har Longbi, laso ajutang ingthum arni dunlo. Pathir dunlo. Seta halaso ahut kachinghu, kachinghi ave mati ko. Non pirthe monit atum abang aron kepethe nai, aron kepram nai, aron kekeng nai asonsi chinghudet tiktik jolo. Lasi la Chinthong Ronghang Habe Pinpo Recho kethe la bisar kendar thek atum he. Rong asar, rup asar atum he. Kanghup atum aphan abang ke akecheng batai kep kep bak ardep nangji. Lapen kachonghu arloso pinso lapi apo the konde kadunjui diktik atum aphan ke bisar pakat nangji lake. Jutang karkan atum lo hatum ke. La-an unji pu he, la un-e tik ke. Kenja Marori aphan ta dodun sop lang Karbi osopi atum. Ili Karbi hijan ta chehang helo ti ko kehang mo aphi ta chok pu kok ma de ko aphrang kadunji po chen longpo ke pu jo. Aning chetheklong klang. Ari cho sopi ta lapupo tan ong te mo ke. Habe hapa Pinpo ba sopi ta lapupo mo an ke. Arong Gambura sopi ta lapupo, sopo ta lapupo mo an ke mo ke. Ajutang kave jun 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 po de ko avelo lake. Kepathir dawai ke lahenlo. Hemphu pen Mukrang atum nangthan kang ateng, me longbi har longbi kepathir-dun atengsi pithir klong nangji. Laso dawai nangli cho-unji. Mane la chinghu-hedet nangpo ya lo. Chinghu-hedet nangji. Mane chingki chethan peme pensi aron, nang. Aron bunang detlo ke. Anlo bete mane jutang athirlo. Nonke jutang avedetlo ko, do, inut banghini atum do, seta ake-ong atum ke jutang avedetlo mati ko. Jutang ave ta jutang chokchelo, lake chinghu aphrang rong atum. Anke baisa lo te ko, lake baisa lo, lake baisa lo lake. Chinghu aphrang rong, abantai the ave nang ajor pani, o ma ave si nang chepangri damde, chepangdon damde, ma ha mo aphi jutang klem nang pu ke la, jutang chokche te ko lake. Song mane lake jutang bo le, jutang chepachok chokchelo lake. Mane thirthe la. Thirthe lang lake, ama jutang chokche pu nang den le. Bang arnam atum ke bonai kang ajutang pen ladun aphi ke chokchelo ko lake. Ante bang akhei ke Karbi atum jongsi vanpilo bete nangchendet titi, seta Karbi atum ke chen namdedet titi choi lo. La, Karbi atum ke bang la khei along dunjui ta chen namde. Bang akhei ke nangkat dunjui ta nangchen bor-idetpo, chepon bor-idet titi. Te pi apotsi Karbi atum ke bang akhei along dunjui ta chen namdedetpo, padunjui titi la. Halo, laso dawai cho thekthe apotlo te ko, laso dawai cho thekthe apotlo. Aron kepasetor apotlo, chinilo bo. Aron pasetor lam lo, matha khrang lo, lapen phere tha detlo. Athe jutang pangtang nang bochot pu ke-ot het bang ave ba konta. Mane laso apotsi aron thirthedetlo di. Jutang pangtang nang ma pangtang nang pu la khang hoi chikip ha chot ba konta, hem de late chipurjak ba ka. Lahelo ili Karbi atum ke. Si neli abang ke. Bisar nangji abang, bisar abang ta kali, kindar abang ta kali. Neli ke kangsai abang ta kali, neli ke rong aso chadi. Inut akedukpik abangphu neli ta. Seta ining kedodun kok te komi hai. Apotsi neli ke mo klem thekdun paklem nang pusi ning do-an alam ta ho phak phak detlo he. Ta, choro lo. O aphi ke, ne apai ban apo bhalo, asomar atum case kepiji chinilo bo. He, ne ning do pinso dolong ade case nangpiji pai, case nangpiji po. Ne thana dang information pian detpo ke ne ke. Lapulo mo ke apo pen apai dolo jere jang thunai neli so ta lapulo bang so ta lapu pu mo last ke. So ateng jongsi ot krang le pute.